Bueno, bienvenidos a este video en donde vamos a estar realizando el unboxing del nuevo teclado ACO que nos acaba de llegar. Entonces vamos a apagar nuestro teclado habitual y hagamos un poco de espacio para nuestro teclado ACO que se encuentra por acá. ACO 387CP Oceanstar color azul. Se ve muy bien, se supone que está inspirado en los colores del mar esta versión. Viene con switches Cherry Red. Cherry es esta marca que construye los switches. Sin embargo, esta patente realmente caducó ya hace un tiempo. Y lo que esto permitió fue que muchas empresas, sobre todo muchas empresas chinas, replicaran el mecanismo con el que funcionan estos switches. Y en este caso ACO es una de estas marcas que replica los switches, por lo que me sorprende que venga con switches Cherry Red en vez de venir con una de las réplicas ACO que ha hecho de estos Cherry Red. Bueno, vamos abriendo el paquete. Siempre me ha gustado mucho el packing de ACO, ¿vale? Como vemos, viene con su marca en sublimado en la parte superior. Parece un color plateado con tal vez un tono de morado o azul. Pues se ve bastante bien. Sí, se parece mucho al packing que viene con los switches de ellos. Así que bueno, sigamos abriendo un poco por acá. Y lo que nos encontramos es, bueno, está el teclado. Me parece que yo lo pedí con ISO. Pues aquí esto es un protector de polvo, ¿sí? Parece que no fuera ISO, pero se parece mucho a un material que son los que traen cubriendo los switches de ellos, ¿vale? Bastante parecido. Acá podemos ver el teclado es un poco pesado, ¿sí? Bueno, vamos a hacer un poco de espacio acá, no quiero tirar aún la caja. El teclado es en formato sí, es formato ISO, ¿sí? Como podemos ver, si lo vemos así por arriba, vemos que no vamos a ver ninguna impresión sobre las keycaps, porque realmente las impresiones están un poco hacia abajo. Entonces cuando lo vemos así de manera horizontal podemos ver todas las keycaps, ¿vale? Vamos a tomar el keycap puller aquí y lo que vamos a hacer es sacar la keycap. Como podemos ver, ahí se ven el switch rojo, ¿vale? Como vemos es bastante lineal, ¿sí? Bastante no se escucha tanto. Y como podemos ver, la tecla sí es PVT, el material es bastante rugoso para un buen agarre y pues se ve bastante bueno. De PVT Oceanstar Special Side Printed Keycap, ¿sí? Es lo que podemos ver, el nombre de la keycap acá en el teclado, ¿vale? Bueno, veamos que más bien aquí en la caja podemos ver el manual, ¿vale? Que está interesante para verlo después. Vemos algo por acá, las keycaps blancas, que la presentación del teclado realmente se ve con keycaps blancas y no lo estaba viendo con keycaps blancas, me pareció raro. Y bueno, acá tenemos el cable, ¿sí? Que viene con un velcro para poder manejarlo de manera fácil y un keycap puller muy interesante, ¿vale? Bueno, vamos a conectar el teclado, a ver, y veamos este keycap puller. Está muy bonito, está interesante. Viene con la marca de ACO en forma de una patita de gato. Ahí podemos ver un poco la marca. No sé si se alcanza a ver. Ahí creo que se ve bien. Muy bonito el keycap puller. Se ve buen material. Es bueno porque no es de los plásticos que rayan, digamos, un poco lo que vienen siendo las keycaps. Así que bueno, vamos a guardarlo porque yo tengo ya mi keycap puller. Aquí en el manual podemos ver algunas cosas interesantes. No es swappable, lo vamos a ver eso después. Sin embargo, ahí está como el manual. Parece que todo está en chino. No sé chino, pero parece que, bueno, aquí esta parte está como en inglés.
Y bueno, aquí están como todos los macros y todo lo que nosotros podemos controlar. Entonces bueno, voy a estar trabajando con este teclado y bueno, esperemos a ver cómo nos va con este teclado, ¿vale? Así que lo último que haremos aquí sería conectarlo y ver que todo esté funcionando. Tres doritos después. Bueno, mi gente, ya estoy utilizando lo que viene siendo el Ocean Start, ¿vale? De ACO, que es este que he venido trabajando. Ya lo he utilizado bastante como para poder comenzar a revisar pros y contras que le veo a este teclado, ¿sí? Entonces, solo como prueba, veamos y escuchemos cómo suena. Como vieron, aproximadamente tengo un tiempo, un averaje de escritura, un promedio de escritura de 80 palabras por minuto. Digamos que es como el promedio que he estado sacando acá con este teclado. Y qué cosas buenas y qué cosas malas le he encontrado al teclado, ¿vale? Lo primero, los switches red, la verdad sí son bastante suaves para el tipeo, ¿vale? De hecho, se sienten suaves, sin embargo, se sienten un poco arenosos, ¿sí? Lo cual no está tan bueno, no todos tienen esa sensación arenosa, pero hay unos que sí se les siente muy fuertemente. Las keycaps, de hecho, son de bastante buen material, ¿vale? Como dijeran PVT. Son bastante buenas, de un material bastante bueno, ¿sí? Se siente bastante rugoso. Digamos que la impresión esté, digamos, del lado en que nosotros no presionamos, también ayuda mucho a que el grabado se mantenga con el tiempo, no va a sufrir de lo que viene siendo borrado, ¿sí? Por lo que pues no estamos tipeando directamente sobre el grabado. Tiene unas patitas niveladoras aquí, ¿sí? Como vemos, trabajan con dos ángulos, tienen bastante goma antideslizante por este lado y digamos que en sus dos niveles, tanto en el bajo, que es este, como en el alto, que es este que está acá, tienen esta goma de protección para evitar que se corra. Sin embargo, algo que sí le noté es que si yo quiero mover el teclado un poco hacia adelante, pues por su propia forma en cómo se mantiene, ¿sí? Van a sentir a veces que están rodando y ¡tuc! Aquí, como pueden ver, la patita se ha cerrado, ¿sí? El nivel se ha cerrado. Entonces, si van a colocarlo en un lugar, intenten no hacer este movimiento o no moverlo hacia adelante, porque probablemente van a hacer que los niveles acá se cierren. La altura del teclado es bastante cómoda. De hecho, solo como por comparar, aquí tengo un Keychron K8, ¿sí? Si podemos ver la altura de las teclas del Keychron a este punto, es un poco más alta, ¿sí? Que las keycaps del ACO, por lo cual son el mismo perfil de teclas, ¿sí? Utilizan el mismo perfil, sin embargo estas se sienten un poco más bajitas, ya que la altura del teclado sí baja un poco. Digamos que aquí se ve casi del mismo tamaño que el Keychron, sin embargo este es el plate superior y ahorita lo vamos a desmontar y vamos a ver cómo se ve. Digamos que el plate hace que se vea un poco más alto cuando realmente no es tan alto
como lo que viene siendo el Keychron. Vale, voy a guardar el Keychron nuevamente por acá y voy a llevar nuevamente aquí. Se puede canalizar el cable, si ustedes vieron, por comodidad pues puedo colocarlo hacia la izquierda a la derecha. De hecho, bueno, yo prefiero que sean completamente wireless. Lo que hice fue que aquí corté mi manta de trabajo, ¿sí? Y lo que hago es pasar el cable a través de eso y se da en el setup, se ve o sea, se siente un poco inalámbrico. Sin embargo, sí está por este lado y pues se siente un poco forzado la salida del cable. Aquí podemos ver la salida que se ve del cable. Sin embargo, una vez canalizado también me he dado cuenta que el cable queda muy doblado aquí, lo cual podría hacer que se puedan tener problemas de holladura. Sin embargo, él tiene aquí un protector bastante bueno, pero este ángulo que se realiza con el cable mientras se canaliza puede llegar a tener problemas a futuro de que se puede dañar un poco el cable. El case pues es bastante rígido, no se ve de un material muy malo, digamos, es bastante bueno. No tenemos casi flexibilidad en casi todo el play, exceptuando en esta parte de aquí, que si hacemos presión sí vamos a sentir que se mueve un poco. Bueno, lo demás lo vamos a ir viendo mientras lo vamos abriendo. ¿Qué otra cosa? Bueno, las cosas malas, no es hot swappable, por lo cual este teclado no lo recomiendo para una persona que apenas esté comenzando en todo esto de los teclados custom, ya que toca soldar y desoldar los switches si queremos hacer un cambio sobre ellos. No trae LEDs, si se pueden dar cuenta, no existe una iluminación del teclado. Sin embargo, cuando abramos la board revisaremos que sí tiene los contactos en donde colocar los LEDs y se pueden conseguir en Amazon para colocarlos y ya él viene programado como si tuviera los LEDs. Simplemente que esta versión, la 3087, no lo trae. La 3087S, sin embargo, sí ya los tiene montados en la board. Digamos que para algunas teclas vamos a sentir que la estabilización no es tan buena, sobre todo, por ejemplo, aquí en el backspace, ¿sí? Bueno, no miento, el backspace es el que menos la tiene. En el enter sí se siente mucho que no está estabilizando bien. Los estabilizadores son unos estabilizadores cherry, ¿sí? Rojos también. Sin embargo, en algunas teclas se siente, en este shift también se siente mucho que no queda bien estabilizado, ¿sí? No está teniendo una buena estabilización en esta parte del teclado, en las teclas que son bastante grandes. Sin embargo, la barra espaciadora se siente un poco más estable, ¿sí? Pero lo que vienen siendo cap locks, los dos shifts, tanto izquierdo como derecho, el enter, se siente bastante mal estabilizado. En el backspace del lado derecho se siente un poco, del lado izquierdo se siente un poco menos. Bueno, algunas teclas tienen este mismo baile, sin embargo es muy poco. Digamos que, bueno, por ser switches de 3 pines, realmente no puede tener una estabilización máxima. Sin embargo, al momento de tipear no se siente tan fuerte este baile de las teclas. Vale, entonces abrámoslo. Vamos a quitar aquí rápidamente el cable y veamos cómo es por dentro. Entonces, este teclado, que es bastante pesadito, ¿sí? Lo primero que tendríamos que quitar es el plate superior, ¿sí? Que realmente veremos que se puede quitar con una tarjeta. Sin embargo, les recomiendo, si ustedes arman Lego, ¿sí? Esta herramientita de Lego de esta parte de aquí les funciona bastante bien para desarmarlo. Les recomiendo siempre comenzar a desmontar el plate desde la parte de arriba, luego vamos a los lados, a los laterales y luego sí a la parte de abajo.
¿Cómo vamos a hacerlo? Él tiene varios clips que una vez ustedes inserten, ustedes van a comenzar a escuchar que comienzan a salir. Ahí tenemos uno, ¿sí? Y como vemos, ya ahí hemos abierto la placa superior. Como dije, lo recomendable siguiente vienen siendo los laterales, tanto este lado como este lado, ¿sí? Y una vez ya tengamos las muescas de los laterales afuera, sí, procedemos a la parte de abajo con un poco más de cuidado, no como yo. Acá introducimos nuestra tarjeta, nuestra herramienta, y pues vamos sacando el plate. Listo. Aquí ya tenemos el plate fuera. Es esta parte que está aquí. Es, digamos, que lo que se siente más suave del teclado, ¿sí? Más, sin embargo, no se siente un plate de una calidad mala. Realmente está bastante bueno. Voy a dejarlo por aquí al lado. A partir de aquí tenemos lo que viene siendo la placa, ¿sí? Que está unida, el plate, que está unida al PVC, que viene siendo nuestro circuito. Y lo único que nos une esta parte con el case de abajo son estos dos tornillos que están aquí. Entonces busquemos rápidamente nuestra herramienta, la tenemos acá, y busquemos una buena punta para poder sacar estos tornillos. Les recomiendo colocar bien el destornillador para evitar problemas como este que me dio a mí. Si se alcance a ver, por utilizar, digamos, una mala muesca, digamos, el tornillo sufrió un poco. Sobre todo con destornilladores eléctricos les recomiendo posicionar bien la punta antes de comenzar a desatornillar. Listo, una vez hemos sacado esos dos tornillos, ahora sí el plate queda completamente separado y podemos desarmar aquí. Como les dije, no es un teclado hot swap, lo que significa que todo esto está soldado directamente a la placa, por lo cual si queremos hacer alguna modificación sobre los switches, tenemos que desoldar todo esto. Sin embargo, una de las cosas que les decía, estas dos entradas que ustedes ven aquí, que se ven repetitivas, son las entradas para los LEDs, ¿vale? Entonces significa que el teclado viene preparado para LEDs, solo que esta versión no trae LEDs incorporados. Aquí la parte de abajo, como podemos ver, si la vemos así un poco en lateral, vemos que no hay un espacio muy grande como en otros teclados para que el golpeo de nuestro tipeo haga mucho eco, ¿sí? Esta parte de aquí es como la más preocupante. Sin embargo, no hay nada que no se pueda solucionar agregando un poquito de foam, ¿vale? Dentro de la placa, y esto mejoraría mucho la acústica del teclado como tal. Por último, y no menos importante, si quitamos aquí y vemos los estabilizadores que también están montados a la placa, más no están soldados, ¿sí? Ok. Estos estabilizadores se pueden quitar haciendo clic sobre la muesca que tenemos aquí en él, ¿sí? Y levantándolo, ¿vale? Ahorita, ¿qué pasa? Pues como no puedo quitar los switches, no puedo levantar firme o fácilmente el estabilizador, pero ellos están montados dentro del plate como tal, ¿sí? Como podemos ver, también son unos cherry rojos. Aquí tenemos un poco de baile en ellos, que probablemente sea una de las cosas que está haciendo que nuestro teclado, digamos, que tenga un mal balanceo dentro de las teclas. Todo esto se puede arreglar. Entonces, ¿cuáles son las modificaciones que yo propongo si ustedes van a comprar este teclado? Primero, bueno, voy a conectar aquí primero, que todo quede bien conectado, y lo colocamos.
¿Qué le haría yo? Bueno, si bien los switches Cherry me han gustado mucho, esa sensación arenosa que tienen no es que me guste mucho. Así que simplemente se arregla lubricando los switches. Sin embargo, tengan en cuenta que hay que soldar todos los switches para poder hacer ese trabajo, lo cual es un trabajo bastante largo. Voy a agregar LEDs. Voy a aprovechar que la board tiene esa posibilidad. No lo voy a hacer enseguida, pero sí en algún video traigo donde haga la modificación completa de este teclado. Y lo que voy a hacer, si se puede agregar los LEDs, voy a intentar hacer una combinación entre diferentes colores a ver cómo se ve, ya que no es un LED RGB, no tiene un control como tal RGB, sino un LED de un solo color. Entonces voy a intentar jugar con los colores como tal. Las keycaps son bastante buenas, no veo la necesidad de cambiarlo. Para evitar, digamos, el eco, se puede hacer un relleno de foam. Aquí dentro de el case inferior podemos hacer un relleno de foamy. Los estabilizadores hay que también igualmente lubricarlos, ¿sí? Y hay que para una mejor estabilización, como veo que se está moviendo mucho, lo que podemos hacer es colocarle algo debajo para que ellos no se muevan al momento de estar tipeando, ¿vale? Y de pronto darle un mejor control para evitar estos movimientos que no son lo mejor que puede pasar con el teclado. Y bueno, de todo, pues me parece que es un teclado para comenzar. Si no lo vamos a hacer modificaciones bastante bueno. De hecho, mi primer teclado, que fue este Keychron K8 que está acá, también es soldado a la placa, por lo cual digamos que comprar este para comenzar está bastante bien. De hecho, son aproximadamente $50 que lo puedes encontrar en Amazon. Aparte de eso, puedes elegir diferentes colores. Esta presentación, la 3087, viene en diferentes colores, en diferentes versiones, diferentes switches también. Este específicamente trajo switches Cherry Red. Sin embargo, puedes conseguirlo con los switches del fabricante que son ACO. Los recomiendo que sean ACO Red o ACO Blue. Yo he utilizado ACO Blue. De hecho, mi teclado principal utiliza lo que vienen siendo switches Blue, ¿sí? Y después de lubricado tienen una tactilidad y un sonido bastante bueno. Y bueno, armemos esto de vuelta. Bueno, no siendo más, espero que les haya gustado el review de este teclado. Vamos a hacer otros videos en donde vamos a estar desmontándolo, lubricándolo, desoldándolo, volviéndolo a soldar y esperemos no dañarlo. Un saludo, chao.